Bankada Fretilin konsidera nonu governu halo rekrutamentu ba funsionáriu sira iha kada ministériu ne'e la iha kontrolu. Deputadu husi bankada Fretilin, José da Cruz, hato'o kestaun ne'e liga ho deklarasaun Ministra Finansas Santina Cardoso, ne'ebé fó sai katak atu halo redusaun ba funsionáriu sira iha liña ministeriál sira, tanba osan atu selu ba saláriu no vensimentu la to'o. Tanba ne'e nia konsidera ida-ne'e akontese tanba deskontroladu husi nonu governu ne'ebé halo rekrutamentu iha kada ministériu sira durante ne'e. Ne'e hodi hatete katak nonu governu tinan ida ona, se ita atu kompara katak kareta ne'e moris, nia traballu, arranka mós la la'o. Se atu arranka la'o, la'o be la to'o metru ida, suar sai tiha iha stop. Tanba sira ba audiénsia. Agora, daudaun, ita hatene situasaun barak ne'ebé maka prejudika para públiku. Ne'ebé maka hatene liu di'ak liu ita sira iha parlamentu laran. Rekrutamentu deskontroladu. To'o Ministra Saúde rasik deklara ba públiku katak membru governu sira tenke kuidadu ho rekrutamentu ita la kontrola. Ministra Finansas hatete katak até dezembru ne'e osan la iha selu funsionáriu sira ne'ebé maka kontratadu. Ita hatama tiha ema, depois dehan osan la iha. Depois ita sai to'o sira fali ba ita. Entretantu, Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Cedelizia Faria dos Santos dehan, ezekusaun orsamentu ba kategoria saláriu i vensimentu seidauk atinje pursentu 50, ne'e signifika Komisaun Funsaun Públika seidauk halo rekrutamentu barak ba funsionáriu públika foun. Orsamentu ne'e maioria funsionáriu públiku sira. Funsionáriu públiku sira-ne'e, wainhira ita prepara orsamentu ne'e, osan alokadu ona iha ne'ebá. Durante ne'e ita akompaña Funsaun Públika seidauk halo abertura rekrutamentu boot ida para atu halo rekrutamentu ba funsionáriu permanente sira. Ne'e mak ha'u, kada vez ha'u mós kestiona, tanbasá mak informasaun ne'e dehan fali la to'o. Se ita dehan funsionáriu kontratadu, political appointment, ne'e ita bele konsidera tanba kada vez governu foun, nia lori ninia ema, liu tiha ema ne'ebé maka orsamentu ne'ebé maka governu anteriór, governu prepara, ida-ne'e mak ha'u hanoin sai problema. Maibé se ha'u ko'alia kona-ba funsionáriu públiku, ha'u hanoin tuir ha'u-nia haree ne'e, tanba Komisaun Funsaun Públika seidauk halo rekrutamentu boot ba funsionáriu públiku. Se funsionáriu kontratadu karik ida-ne'e, ha'u dehan ne'e kestiona, maibé ita haree ba ezekusaun orsamentu to'o agora ne'e, ha'u haree saláriu vensimentu mós kuaze seidauk to'o 50%. Ne'e mak ha'u kestiona entaun, tanbasá mak dehan fali orsamentu tau iha kategoria ida-ne'e la to'o. Depois ami Komisaun C, ami sei haree fali fali karik, ami sei kontaktu ho Ministériu Finansas para atu mai haree kona-ba asuntu. No iha jornada orsamentu tinan 2025, Ministériu Finansas halo ona revizaun ba orsamentu tinan 2024, liuliu ba saláriu funsionáriu públiku no kontratadu sira, to'o fulan Dezembru tinan 2024 nian. Tanba funsionáriu iha ministériu balun barak liu. Portantu, bazeia ba rezultadu diagnóstiku husi Komisaun Funsaun Públika nian katak, ministériu sira la halo kontrolu ida ke di'ak, tanba iha sistema Komisaun Funsaun Públika rejista de'it funsionáriu 37.000, maibé asesu ba saláriu mensál ne'e iha 50.000 resin. Tuir dadus ne'ebé iha katak, totál funsionáriu públiku iha Timor-Leste daudaun ne'e hamutuk 36.000, kompostu husi funsionáriu permanente no funsionáriu ajente administrasaun nian hotu. Iha funsionáriu besik 20.000 maka la rejista iha sistema Komisaun Funsaun Públika, maibé asesu ba saláriu mensál iha proposta OJE tinan ne'e, governu aloka besik tokon lima ba kategoria saláriu no vensimentu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.